Hello, is Mr. Róisín Ní Mhaoláin agus tá me sa báirt Olivia Duran inis a ros na rún. Dad! Olivia! Get the langin shack of crystals go be halagay. A sé chwaical leanna. Ach cefan an ísmú go tú tíocht. Vi me gur surprise út go cheam achas léir gur misitá fála surprise. Rugu agus tuige mise in seo a gonamara, hir sa tráháin agus níl éon taithí eisteachtam ach tá me a fólam chuile le bhew. Olivia! Níor a chála tíocht. Bhí an go bhacha chéad anniversary tá mas sa brís in decarirt. Yeah. Níor me gur scéal mórí an go. A Rosat a ganesha a jati hénes. Kids in shotcha. Dad? So is character for spéisiúil í Olivia tá si tíocht tíocht an nálas Costa Rica agus spéisiú scuile le neart rún leis na Durans agus béle fecail céir de Harlos. Tá sé dó chráide an ádas atá seo hanach muistú. Well, bhí sé dacaríocht a chuirt agus muiadra gur gadaí me. Ní rúf mé díobh go chuid tún dealas nó de lehaid. Olivia, no, tosa.